Nanda? Sì. Allora siete mascolo o siete femmina? Maschio, maschio. Ah, siete mascolo? Sì, sì. E perché vi chiamate Nanda? Nando. Ah, Nando! Eh. Diminutivo di Ferdinando. Senti giovine! Sì, sì, vabbè. Allora dimmi che cosa tratti, amma? Sto amico mio che si mette vergogna di dire. Sì, ma quanti anni tiene sto guaglione? Tiene 20 anni e lei 16. Ah, ma... Ma come io faccio, ah, signore, che non posso parlare? Sì, Eh, sì. sì, Sotto metafora, zio Come? Peppe, Sotto metafora, zio Chiaro Peppe. fosse. No, diciamo eh, coperto, un po' coperto, dite la cosa un po' Eh coperta. vabbè, allora diciamo così, guardate, senti, giovine, Sì, sì, sì. sto guaglione... Eh... O bosco, no? Eh, Mi capisco bene? sì, sì, Ma mo non si può dire in un bosco, come sta O bosco è buono o è ancora un poco lasco? È buono, è buono. O bosco è buono, Sì, sì. ma proprio è, È fresco. è una buona impannatura. Sì, sì. E com'è che a vent'anni ancora diciamo non hanno coraggio? Eh, lo so visto. Eh? Lo so visto e non vuole entrare. E lo so, ma come si assetta sto guaglione? Come si siede? Come come si assetta? Quando si assetta mette una coscia a coppa nato o si mantiene in coppa e due cosce? Non beh, è normale. No, perché l'uomo che quando si assetta gli si coscia una coppa nato è un uomo difettoso. No, no, non è difettoso. Fanno poco più pismo sopra il passato, capito? Allora uno sa da riguardare un poco, mentre quando uno poi tutti e due i piedi in terra vuole dire che è uomo vero. No, beh, anzi, è proprio... E poi pure perché è pronto si può sottoporre a qualsiasi momento, ma quando sta con una coscia sopra nata è un po' pericoloso. È una Sta da mano- guardare buono. Non è che è difettoso sicuro, però potesse essere No, no, difettoso. stai dicendo che è un, è un amante di film hardcore, perciò capisci cosa sono? No, non si capisce. Che non l'amante che ancora. È che c'è l'amante che ancora, abbastanza. Un po'- allora è un po' difettoso, zio Peppe. No, no, ci piacciono i film sporchi. Eh, ci piace i film, eh, là vai, là vai, là vai, prima così Ah, sei. ci capito? Film Allora a luce ci, rossa, signore, Non è scorso. è giovine. Sì, eh, sì. Allora la signorina Eh? può fare Valeria, Valeria. può fare scaldare, Eh? Eh. può fare scalfare, come si dice scaldare, Eh, scalfare. eh, Ci ha da accattare un giorno lette perni grafiche. Le Capito? Stanno i giornaletti perni grafici che tengono le barbiere. Le Capite che di belli femmine con poche sozzelle a Vabbè, le fuori, vie, le vie. cose, diciamo, incavalcamento di coscia, voi sapete, no? Sto dicendo che le viene assai, le vie. Il tema. Allora chi sta da guardare prima 7, 8, 10 cose e chili. E poi? E poi ci mettete a essa annante. Ah, ho capito. Si mancano sempre. Si può già gettare la fontana.